Empang jalannyo becek sampik pado maluncu ka empang. Ndak, tu batua. Ya. Jan ndak mamungkiri. Ya. Assalamualaikum. Ondeh mandeh, lamak bana taraso di kampuang. Perantau Muaro Labuah sadang makan gadang di Depok, tepatnya di Citayam, di sebuah tempat yang sangat eksotis, yaitu sebuah pondokan atau saung di atas kolam, milik saudara Aswan asal Koto Kaciak, Pasir Talang, Muara Labuah. Manjalin silaturahmi jo awak. Pai ka acara tu, kalau ka makan lamak, pailah acara tu. Samba, yo samba dari kampuang bana dibueknyo di induak-induak. Iya, iya, iya. Oh, induak-induak ko mambawa, kau pambawa suak tu, ado gulai cubadak no. Iya, iya. Ha, ado uwok patai no, bamacam, ado samba tanak je no. Ha. Patai Cino. Ha, di induak-induak ko ado. Awak ndak tahu lo. Ha. Cuman nan balum basobok di den palai lun sobok lai. Oi, palai bada gai lai. Alah. Mako no acuak-acuak. Lai. Ha. Mungkin belum nampak kali. Ha. Palai bada. Dah asa ni mancubo. Iya, iya. Dah sebab Moto ya udah main video kok. Ya. Mantap, ah. Bismillahirrahmanirrahim. Agiah lah taruih, Kak. Iya, taruih. Agiah taruih. Mantap, Kak. Ya, ketua. Taruih, ketua. Aduh, pangek paki ya. Pangek paki. Gandang paki. Ah, gandang apo pangek? Gandang tu bentuk tu mah. Iya. Yo, iko ibu-ibu nak makan, ibu-ibu. Iyo, bako, bako lah, makan-makan lah, bapak-bapak lah, buat makan. Ibu-ibu. Kalian, kalian, eh. Kan tadi. Ya. Oh, udah kok duduk, aduh, tak ada. Kores. Indak apa-apa lah. Indak, yo banyak makan dari kau, indak ado doh. Bako batambah makan bako kalau batagak tu. Iyo, itu nak kan. Agiah taruih, Kak. Agiah taruih. Agiah taruih. Makan gadang basamo. Makan gadang basamo. Ah, lamak nah tu. Meriak lado ijau. Tu, lado ijau. Ah, jadi ko, ha. Caliak dang baliak, ya, baliak ampek dang baliak, ha. Ha, urang baliak urang, ha. Jual, jual. Dimasak. Ah, tu, ah. Baluik, goreng baluik. Oh, mananti nasi masak, makan goreng pisang tu nak. Makan goreng pisang tu, ha. Mati lah tigo, ah. Kebanyakan jariang, ah. Iya. Ini sudah ada. Sambil menanti nasi masak, nak. Ah, menyanyi kau ya. Iya. Ah, mantap lah. Mantap. Iya, iya. Iya, mantap. Mantap, ya. Mantap. Strike, strike. Lecok aja, Isko. Keren. Ya. Eh, cocok. Cocok ya. Cocok lah, iya. Iya, iya. Lah baulang ya. Lah baulang. Iya, iya. Tanggal 1 patang kan makan gadang di situ. Oh iya, lai nampak den depo ya. Oke. Oh, deh. Ya. Iya, iya, iya. Jadilah. Ini tu. Lapen, lapen lo, nak. Lapen ribu, ah. Lapen lo. Tingga gadang tu, bro. Lah, ini minyak no tu. Panto ko urang Kuto Anyia mano awak tu ya? Urang Kuto Anyia ya? Kuto Anyia. Iya, Kuto Anyia. Roneng Kasek. Iya. Roneng Kasek. Roneng Kasek, ya. Kan terkenal dulu kan Roneng Kasek dulu tu. Oh, itu lah. Ah, Roneng Kasek kan dulu tu. Iya, iya. Ini roneng kan ado. Weh, bajadi mah, Ketua? Ya, lai. Ah, iya. Kamu kan gadang lah, Ketua? Iya. Iya, iya. Weh, ado apo? Ado baluik? Baluik jariang. Weh, jariang. Weh, banyak jariang, Ketua. Tu apo nan sadang goreng ni, Ketua? Eh, ko baluik iyo mah, lele. Oh, apo? Cangkalang. Cangkalang, ya? Oh, iyo dah, oh, jadi tu kan gadang mano bantuak nak, Ketua? Ko acok magadang bantuak ko, Ketua? Gak duo kali saminggu indak nah. Ha? Gak sakali 2 minggu indak nah. Nah, duo kali saminggu? Ya. Oh, iya, iya. Sakali 2 minggu. Sakali 2 minggu, ya? Ya. Iya. 2 minggu sakali. Ya. Iko tampeknyo lamak sakali, Ketua? Ya. Iya. Nah, ko tampek uda awak mah. Iya. Nah, taraso di rantau awak kalau siko, Ketua? Ah, ndak namuah pulang rumah lai lah, tibo siko. Iya, iya, iya. Tu urang dari, tu dari Cilegon mah. Cilegon, Cilegon. Ah, di Cilegon, Saril. Iya, di Cilegon ya. Tangerang, Cilegon. Di Tangerang, di Balaraja ado dah. Iya, iya. Dan di Depok dah nak, Ketua? Ya. Ah, iya. Iko lah mambuek awak akrab siko nak, Ketua? Ya. Ah, kan gadang. Ko tuan rumah no, ah. Pak Aswan. Pak Aswan, urang Lundang. Ha? Oh, urang Balang. Balang tu kecil, ah. Oh, Batu Kacik, eh? Ya. Oh, Batu Kacik, eh. Urang Batu Kacik. Oh, kolam dia. Ya. Masak goreng jariang. Alun masak lai. Alun lai. Goreng jariang bamasak. Di sikolah, kata. Mendeh. Aduh, aduh. Lado ijau, ha. Lado ijau lah samo, ko samo sabananyo. Iya, iya. Urang lah bakalapakan, ah, iko lauak. Ha? Lauak kangkalang jo baluik. Ah, tu nan. Ah, tu ado baluik kantang. Ko jariang, ko jariang lagi batokok, ah, uli lagi. Tak ni, tokok ni, ah. Nokok jariang? Heeh. Kok lah. Jariang. Jariang. Jan lali bana ni. Jan lali bana. Agak ngepeng tu lai. Heeh, tu lampau lali bana. Ha? Lali bana ni. Lah bagoreng sajo, goreng. Ha? Lah bagoreng ya? Alah, alah bagoreng. Lah bagoreng gandam lah jadi lamak. Salayang lah ya. Iya, gandam jadi. Jariang mano, jariang kampuang? Tahu tu si, siapa bali? Ketua, ketua. Ijul bali jo Dak Aswan itu. Kalau bali ka Jampit mungkin bali apa? Ya, cako dari Pasar Agung bali. Pasar Agung. Sibuk mah masak di dapur. Masak kampuang. Iya. Iyo, timun lah babasuah dah, ha. Ndak bisa ambek acan lo dah. Ha. Wakatu no, ado acara di itu, cako, di Pasar Agung. Masajik ado rumah Eek tu kan? Masajik ado rumah Eek kan? Iyo, di situ ni. Ado acara, yo udah langsung. Hah? Eek kan pangurus masajik. Iyo. Makan gadang. Paneh induak-induak dimasak. Ah, tu ah. Baluik, goreng baluik lah, jariang lah. Iya. Iya. Iko sampah lah ya. Tingga malado, agiah lado. Lado no lagi masak. Iya, iya. Deh, iya. Baun jariang, ino na jauah apo no nak, rumah na. Bikin urang kalaparan. Jariang. Eh, di bawah jo, banyak. Lah, ado kantong plastik dah. Tukang masak bawa makan. Tukang masak bawa makan. Lamak makan dah, lamak bawa makan. Oh, kok lah sudah makan ni? Alah. Ni lah sudah makan dah. Bombo sambal ndak pulang. Nan ka baok oleh bungkuian nah. Ya. Di pagaran dia awak, basuak kaki dia beliau. Di rumah kanduri je ni kan? Hah? Kanduri je di rumah. Kanduri, lapeh, lapeh. Lapeh. Ya. Pagi. Pagi, pukul 8 lah. Kemarin langsung dah. Rantau Meulaboh dah hebat dah, dari YouTuber ya. Gandang, patang, jo pakai paki. Pakai paki di kini.